Tahukah kamu, ini adalah rekaman video asli tragedi Hindenburg yang terjadi pada tahun 1937 di New Jersey, Amerika Serikat. Tragedi Hindenburg merupakan peristiwa kelam terbakarnya kapal udara atau Zeppelin tercanggih dan terbesar pada masanya yang mengangkut penumpang komersil Jerman. Terlihat dalam video, api menjalar dengan cepat membakar seluruh bagian Zeppelin. I can't talk, ladies and gentlemen. On this leg, there are massive smoking wreckage. It's a terrific